Kaya't kung nga aparasen tinaring gawis bit-bitwen tapno isu iti ornusen dawisen kwentas mo puro sektum tibulan lusukek iti tengana medalyon kwentas na isagot ko kwentas ni ayan birtud dagitoy isen isunto ti inna usaren pangubon ko kadagiti agtinag abit-bitwen silaw mo nga agdalyasa ganda ni ayan kanayong anay kwentas ni ayan birtud dagitoy isen isunto ti innak usaren pangubon ko kadagiti agtinag abit-bitwen puro sektum tibulan lusuke iti engana medalyon kwentas na isagot ko kwentas ni ayan kwentas ni ayan kwentas ni ayan kwentas ni ayan kwentas